To subscribe is free. Yuh subscribe yet? Woo, yeah, yeah. Woo. Show dem, Tim Dog. Yeah. To the world again. I am Mason. Show dem. Yuh know wah? Yuh hear? Through all the good times and the bad times, I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. Through all the good times and all of the bad times, I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. I and I, we are the real survivors. Nothing they can do can ever keep us down. Oh, no, no, no. I and I, we are the real survivors. Fittest of the fittest shall survive. Through all the good times and the bad times, I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. Through all the good times and all of the bad times, I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. I'm a survival. Food got to be at mi arrival. Prepare fi drought and tidal. Hey, survival. Food got to be at mi arrival. 'Cause some people just a move so suicidal. Woo. Survival. Food got to be at mi arrival. Prepare fi drought and tidal. Hey, survival. Food got to be at mi arrival. 'Cause some people just a move so suicidal. Hey, vocabulary advance. People a wonder, oh, what a gwaan. Mi seh farming, all inna mi mind a just farm. Mi nah farm food. Oh, General! General, wah gwaan, G? Yeah, yeah, yeah. How things? Yeah, mi, man, life great, yuh know, mi have life, yuh know, G. Yeah, man, better, yuh know. So, wah gwaan, what kind of breeze blowing us now? Bwoy, pon yard deh wid string deh, yuh know. Man, I want mi string deh so nice and sexy up a yard, like, king size bed, yuh know? I get that, man. Yes, I. I tell yuh, how long mi nuh see mi G. Wah gwaan? Yeah, mi just a gwaan, yuh know, 'cause yuh done know seh work kinda pressuring, so right now, and wife gone out a road, yuh know. Wah yuh a seh? And sort out and Dat mi a talk bout, nuh, mi G. Yeah. Yuh know seh from one day, mi see my wife, my woman up deh, yuh know. I watch some sitten pon di phone, likkle marriage ting and likkle, yuh know. Yeah, man, likkle proposal ting and ting. Mi a wonder wah she a pree, nuh, bredda, 'cause mi is a man who nuh go in front a church and bow, mi a tell pastor dis and tell pastor dat, yuh know, bredda. Mi bun pastor, yuh know, bredda. See, see, see. So right now, mi a pree right now, seh, yo, mi waan settle down. 'Cause di woman a one good woman, yuh know, bredda. Yes, bro, mi waan settle down. So wah yuh think about dat? All mi a seh to yuh seh, alright, yuh know seh from yuh secure dem certain way, man, give dem a ring pon dem finger, yuh know. Dem really calm down, 'cause yuh see, inna di first part a every relationship, a woman a look fi di ring. Yeah. So when dem get di ring now, dem kinda, yuh know, cool down wid di, yuh know, check yuh phone and, yuh know, all dem sitten deh a wonder weh yuh deh. 'Cause dem secure a certain way. But yuh see my wife now, Yeah. Well, how she deal wid things, yuh know. She mek sure seh she have friend weh married too. Yuh understand mi a seh? Yeah, 'cause she cyaan married and then have friend weh deh a road and jealousy a gwaan and bag a premiums a go gwaan. Yeah, yuh know what I mean? So dat. But yo, it's a good, yo, it's a good. Mi never expect, yo, it's a blessing fi yuh, bredda. Seh, nuh, but my woman love gambling, nuh, bredda. Yeah. Mi nuh know how mi and she a go work out wid pon dat side deh, yuh know. If money mi have inna house, and it gone, I'm a Chinese pocket, yuh know, man. No, hear mi now. See, mi a try broke out a dat habit deh still. Yeah, man. Broke out a dat habit deh. I think we have to just take yuh time and talk, 'cause mi nah lie yuh. A di other way now, mi used to be di gambler. Jesus. And then fi mi wife now, she kinda seh to mi, seh, yo, might as well we use di money and do something, see something out a di money than a push inna poker box or spend it certain way and ray tay tay. So, di flip side, so, yo, yuh can try it and see wah a gwaan, 'cause if yuh seh yuh rate her, Yeah, man, mi rate her, man. If yuh seh yuh waan settle, Yeah, mi man. Yuh done know di ting when it come to di family. Yeah, mi man. Yuh done know seh mi a best man, yuh know. Yuh know, of course, yeah, bredda. Happy fi yuh, man. Do it, man. Just take yuh time. I tell yuh di truth, right? Mi nervous to hear mi think bout di idea right now. Yo, mi never put on no bush anchor yet, yuh know, bad man. Yeah. Never, yuh know, mi a real G inna di street, yuh know mi ting going, bad man. Never. But yuh know seh yuh can't wear shorts inna church. Eh? Yuh can't wear shorts. Alone pants inna some man a talk about, man. Yuh know pants inna some man. I want give man still and G, no bad man. Weh yuh a talk about, bro? Anyway, mi pants can deh pon mi waist. That's cool. I want give man. Alright, nothing wrong with that. Yo, mi deh, mi nah go back home tomorrow, yuh know. Mi nah go miss mi a inch, yuh know. I swear. Chat to her, but don't tell her. Mi tell her fi do proposal. If yuh seh yuh a go propose. Yuh haffi do it romantic. What kind of romantic yuh a talk about? Mi talk romantic. Go down pon yuh knee. Mi nuh inna dat. Eh, eh, eh. Listen to me, man. Yuh know. Go pon which knee? Nuh bad man, yuh know, yuh a tell go down pon knee, Rasta. Hear mi a seh, man. Yuh see dem a ting, if nuh one go down pon yuh knee, walk in and offer her, look in her eyes and bring her somewhere quiet, outside of everything, nuh bother feel like yuh can just run in and seh, "Yo, marry me." No. That's it. That's it. That's it. Marry me! No, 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 so. How mi think of this so? No, no, yuh haffi just seh. Jesus Christ. Yuh hold on and talk to her. Born as a dog, yuh grow as a dog, yuh shall learn as a dog. No, yuh haffi do it like a dog, yuh know. Dog bark, a dog. Eh. Yuh hear mi a seh? Yuh hold on and talk to her and seh, "Babe, long time mi know yuh, yuh know. Long time mi rate yuh." Give her a real steady medi talk. Yuh know what I mean? And yuh will see she flip round and she will either change right away or she plan fi change. Yuh know seh a real talk, mi a tell yuh, brother. A regular watch dem people pon TV and so dem taking and dem ting, yuh know. No, that, no. Yuh know? Do it, man, do it. Buy her some pretty flowers and dem ting. Dem ting mi a talk about. Man. That is it, my brother. Yuh know? So, yeah, man, I got her here there, yuh know. Yeah, man. Before she call my phone and miss me right now. Yeah, do it, man. Do it, do it. Blessings, my G. Ah, my brother. See? Active, my G, man. Alright, I'm on there. Just make sure seh yuh can give mi back my money by next week, as yuh talk. See? Remember seh mi have a little things fi deal with, yuh know. Mi have Mr. Ben fi go pay, Alicia, Selena. Alright, just give mi, alright, give mi back half of the money. Yeah, so but mi can't, because mi have all things to do. So, mi, yo, mi link yuh. Alright, brother. Yuh think because mi come in a nice store, mi a go just forget my money? Yes. Babes. Babes, yuh can sleep so? Yeah, I'm tired. I'm tired, man. Mi tired. Down market, go collect something. Go market. So don't forget, don't forget my work, man. Yuh haffi get my work for. Yuh must seh, pastor seh we haffi keep that going. Yeah. I want to keep the fire blazing. You know what I mean? You good? So, yeah, mi tired. Mi just tired. Ah. Yuh could go some breakfast for mi? To be honest, mi a think seh mi want some food stuff for yuh, 'cause tired a likkle egg and something and bread and something, 'cause, yuh know. Not true that. And then yuh seh yuh never want back no saltfish and something, so mi just seh, alright. Let mi just wait until yuh forward the right way. So how are you? You good? Mi alright. Yuh know what mi feel? Mi deh eat? What that? Salt mackerel. Even though mi seh mi never want no saltfish, but yuh know, a long time mi nuh eat salt mackerel. And mi have breadfruit fi roast and so forth. Yuh know, mi can't take breadfruit scent, so anytime yuh do breadfruit, mi come out here. No, mi a roast dem outside. Okay. 'Cause yuh know, and today yuh seh yuh nah gonna roast dem today. Yeah, baby, because mi tell yuh seh I just tell someone support. But hey, guess who forward today? Who? My brethren. That a Brads, yuh know Brads, yuh know Brads? Mm-hmm. Yuh know, youth, what, yuh know, hustler youth, yuh know. I'm a likkle charger man, but it's like him a come talk to mi about the fact seh him want married. That not bad. 'Cause him a seh, bwoy, fi know seh, yuh know, him want fi tek it a next step, 'cause woman nuh feel like she, yuh know, she tek certain things. It's like upon a part him a tek it. And mi realize seh, yuh know, if him really a talk that, him really love her fi true. Yuh know what I mean? So, yeah, him a talk certain things. And mi a tell him seh, do it, man. Propose to her and, yuh know, tek yuh time and, yuh know, marry her and thing. But that's a good sign, not true? Of course, 'cause knowing him, well, living life like a animal, so hope him love her and a time want tie her down and then go to roam. I think so, 'cause, yuh know, fi him fi seh that right now, it a come from a different place. And maybe him want done the street, yuh know, maybe we nuh know, can never tell, just haffi just encourage him certain way and, yuh know, mek him do stuff, yuh know. But, oh, your sister, the mad one? I don't know. She a tek her pill dem? I have no idea. Last time mi call her, she seh di whole a wi a try get rid a her, so unu fi call her phone. 'Cause she know seh wi a plan up against her, and wi a try fi get rid a her, and wi nuh love her because wi waan get rid a her because a fi her place. And mommy and daddy lef di name inna, lef her name inna it, and di only way wi can get it, a fi get rid a her. So all di pill dem which di doctor gi her, she seh, a wi tell di doctor dem fi gi her. So she know seh wi waan kill her, so she nah tek dem. Di reason mi a seh dat, yuh know, because yuh remember seh wi invest nuff inna house yah, yuh know, and mi tell yuh from morning seh mek wi go buy one place and build. And yuh seh yuh waan work out da place and yuh live, yuh born inna it and yuh waan grow and dead inna it and dem something deh. And mi a seh to yuh seh, yuh nuh haffi do dat. So now see wi a stuck inna family issues because of situation. Now what if one day she come in and come dash piece pon wi? What wi go seh? She mad? No, Pierre, nuh mind, but guess what mi going do? I going call di people dem down a Bellevue and tell dem seh dem need fi come get her and mek she get her drug. Can yuh tell seh she a act up, so yuh know seh she nah tek di medication dem. So mi fi call dem and tell dem fi come get her and mek she get her drug and mek she stay down deh fi one 3 months. Any day yuh call dem and dem come fi her, mek mi nuh deh. 'Cause mi cyaan witness certain things right now. Mi cyaan bear it because, yuh know, a fi unu family, and mi nuh waan she go lick, thump mi and then mi go knock him out and him feel like seh, bwoy, unu feel like seh, bwoy, mi a sabotage certain things. Mi nuh deh pon dat. Yuh understand? Babe, she nah do nothing. She nah do mi nothing? No, yuh never hear her one night? Well, yuh know, none a dat one night. Yuh remember di time when yuh claim seh, no man, she deh pon her meds and thing, and she come in and she tek di plate and fling and buss mi head? Yuh remember dat time deh? Yuh remember how mi feel? I mean, she did waan lick yuh. Yeah, mi know, but because, so why yuh never tell mi fi duck? Well, mi never seh she have mi, but hold on, mi nuh hear she always a seh mi tek weh her man. Never she seh, yeah, man inna yuh head di day mi tek yuh weh. Yuh forgot? Mi know, yeah, mi forget. Because mi waan forget if it true, 'cause a madness dat. Yeah, but yuh know seh, a so she always like yuh off. Yuh know seh she always like, anytime her head go and come, she always cuss mi and seh mi thief her man. Yuh know seh a so she operate. So that is why when di plate fling a mi, she did a fling di plate off, yuh know. Right, no, that she never did pay attention. That is why yuh get di, yuh never, what she seh when di plate lick yuh? If she have sense, what she seh when di plate lick yuh? Sorry. But and if a yuh mi waan lick. What she seh? Mi seh sorry. And dat gyal deh weh thief mi man. Look like yuh nuh remember. Mi hear dat, but mi nuh hear dat, 'cause mi nuh waan hear dat. What if yuh understand mi a seh? Mi understand this, but yuh know seh her head nuh right. Nobody nah look, nobody look pon her. Unu need fi do one a do fast. Yuh understand mi a seh? Do one a do fast. Unu a go wait until something bad and drastic happen, and then unu try. What? Yuh know seh, a dat mi go, mi nuh deh pon dat. So yuh waan go lef mi, yuh wife, inna di house wid her? I'm not saying go out, mi nah lef yuh. Oh. Yuh mad? And mi and yuh together for forever and ever. Mi a call di people dem. Mi did call di ladies dem fi call back Wednesday. 'Cause di unit weh pick dem up, dem don't work until Wednesday. So remind mi Wednesday fi call dem. Well, mi try remind dem, but Wednesday, mi must a go pon it or something, yeah? This morning she a ask mi weh mi a go, and weh yuh deh. Mi? When mi step out a door, weh yuh a go? And weh mi man deh? Mi seh mi soon come back, mi a go market, yuh can follow mi. Mi nah follow yuh go nowhere, 'cause a man yuh a go look. Alright. Mi seh it's alright, but nuh bother follow mi, stay. All mi a seh, tek matters inna yuh hand quickly before it slip out a yuh hand. Too big cyaan fit inna yuh hand, and it out a di league of everything one can fix. Yuh hear mi a seh? Tek mi likkle dirty words dem and likkle small words dem, soft words dem, don't tek it for granted. Alright? It's not tek for granted, but yuh must understand seh, yuh know, people ain't care. A so she go on when she nuh tek her pill. People ain't care, baby. Yuh know seh mi nuh love people. Yuh lie. No, yuh remember from di last time di knife buss mi finger? Why? Because yuh nuh watch TV while a peel peel? No, mi never, mi nuh know how fi peel it, that's why. Yuh know how fi peel it. Pay attention. Yes, mi a go cook, man. Chow tea and cane. Yeah, give mi cane and carry that. So mi a go mek up di fire outside, roast di rice. Mek sure yuh do it outside, 'cause we cyaan bother fi a done di gas every time, right? Babe, weh yuh knife deh? Come with yuh knife deh, baby. Lord have mercy. Hey, baby. Yeah? Ah! A killer waan kill mi! A killer waan kill mi! What's wrong with you? Come sit down. Long time unu waan kill mi, nuh three house left inna my name, yuh waan kill mi, yuh go fi knife. Eh? Unu a wicked. Michael, come sit down. Come on, I want you. So yuh go fi knife first, baby. A fi peel di cane. A peel him, a peel di cane with him. Nah do, but nah do nothing. I can't do that with him, please. baby. So weh yuh a gwaan so fah? Remember seh a mi first see, a mi first deh wid yuh, yuh know. Leave mi husband alone, please. Who a talk to yuh? Who a talk to yuh? Witch. Eh? Who a talk to yuh? Memba seh when time mi did a walk pon road, a true yuh a spend di money mek him talk to yuh, yuh know. What? A money one? Listen. Eh? A money one? A money one? Eh? Leave mi husband alone. What do you? Love yuh like so. Jesus. Leave him. What's wrong with you? Yuh tek yuh medication for man? Which medication? Di medication weh di doctor gi yuh and seh fi tek dem. Yuh know dat time. Come on. Let go of mi husband. Go. Don't worry yuhself. I'm gonna go mek a call. My husband. Stop, stop, stop. Yuh need to stop. Alright? So weh yuh a gwaan so? No, mi nah gwaan now. Yuh need to stop. Talk to yuh sister, come and carry brother. Sit down, man. Sit down and talk, behave like that. Doctor Nelson. Like yuh nuh want mi. Yeah. What time? Behave yuhself! No, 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 no. Come now, mek dem come here. Jesus, gi mi phone. What wrong with you? Behave yuhself. Dem, mek dem a call. Behave yuhself, mi seh. Yuh want breakfast? Come mek some breakfast here. Box, I take this. Come on, mek mi mek some breakfast here. Come. Come, mi a mek breakfast here. Come. I want fi eat. Come sit over here, son. I want to talk to you. Why yuh nuh stop dem foolishness deh? Eh? Yuh know something? Watch out. Come, mi a talk to yuh. Yuh know, so when yuh tek a medication, yuh behave like this. Come sit down, mi need to talk to yuh. Let him go. Come sit. Let it. Let it. Yeah, move out, yuh know. Go on, babe. Move out, move out. Jesus. Mi want talk to yuh. Why yuh nuh behave yuhself? Yuh know, so when yuh tek yuh medication, yuh nuh behave like this. Come on, mi a buy ice cream. Mi a go buy ice cream. Yuh know ice cream? Come on. Weh yuh want? Hmm? Weh yuh want? Want chicken. Or come go inna kitchen go cook it. Mi nuh want dat chicken. Eh? Mi nuh want dat chicken deh. What kind of chicken yuh want? Tek yuh foot off a mi. Want KFC chicken. Alright, come mi a go KFC. Come. Leave mi foot. Babe. Come, him gone. Him gone. Come, we a go KFC. When yuh go stop behave yuhself? One to yuh now. Father God help mi. Unu waan kill mi. Fi wah? Who waan kill yuh? Who waan kill mi fi house? Nobody nuh waan kill yuh fi house. Just waan yuh get better. If yuh know seh if yuh tek yuh medication, yuh feel better. Where yuh going? Father God, help mi. How mi a go manage dat girl yah? Yeah. Yeah. I don't know what mi a go do. In the name of the Most High, mek wi come out a dat place yah. It a get so, but it will get worse. Yuh hear mi a warn yuh? Babes, yuh haffi see dat mi cyaan live fi her alone. Mi nah see wid nobody. Yuh need fi either call di people dem, mek dem carry him down so, or she go do yuh something and do mi something. Yuh realize seh di girl a hook on pon mi like seh, I don't know what inna her brain, something chip. Unu went talk bout something before yuh meet mi or something? No, yuh know seh she nuh tek her medication dem. So why yuh nuh mek she tek her medication? But she have a like fi Rasta man. She love Rasta man. If I see mi. Remember di Rasta man she did deh hurt her, yuh know? So mi nuh know, her mind mix up and her brain mix up. As I hear she a seh, "Yuh a fi her man." And brain mix up 'cause she nah tek her medication. Guess what? Mi call di man and him seh him cannot come until 10:30. Jesus. I seh, him, mi nuh want she go, 'cause yuh know when she gone, go walk up and down and bout, wi haffi go walk and look fi her. So mi nah walk wid yuh this time, mi sorry, 'cause last time mi walk, mi nearly buck mi toe. Mi cut mi toe and Babes, remember, yuh know seh she sick. Mi know, but yuh know. Yuh know. So, true she sick, what mi fi do? Run lef her? All mi a seh to yuh seh, do weh yuh haffi do, do it fast. Yuh understand weh mi a seh? Mi nuh like this, 'cause yuh mek it look like mi haffi go choose between yuh and mi sister. A nuh choose yuh a choose between mi. A choose between di insanity weh a gwaan and get in her good. Why yuh wicked so? Weh mi seh wicked? Yuh nuh seh a mad somebody dat? Yeah, but at the end of the day, mi sister, weh mi a go do? Now forward a work, man. I come on forward, man, 'cause mi tek it easy, brother. Mi tired bad, man. Tired, mi tell yuh seh mi tired, yo. Things couldn't work out that day deh. Hope all is well, brother, 'cause mi a tell yuh right now. If yuh want to do it, man, everything good. So, just make sure seh yuh organize up and thing. Yeah. It out. It a go on now. Oh, yeah, yeah. Let mi see what. Yo! Mi a forward. Yeah, man. Yuh sister deh? Weh yuh mean yuh come to yuh sister? This a boy? No, wrong somebody. Wrong somebody. What yuh mean wrong somebody? Yuh nuh like makeup? Eh? Yuh like makeup? Yeah, man, it look good pon yuh. Yuh know seh yuh mi come to do. Listen. Fi carry pon one date because so yuh want to know. Remember seh, yuh know, a mi first see and like yuh, yuh know. And through my sister come around and a talk big words and a gwaan like seh she intelligent. And that's why yuh did look pon mi sister, yuh know. But mi intelligent too. And mi can talk big words as well, but mi just don't want to talk dem. Yuh understand? But yuh see, yuh choose the wrong person. No, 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 don't do that. Your sister and mi been living here for over the years now. Inna my house. And a matter your house. It's just because dem when put the thing inna fi yuh name by accident. No, it's not accident. That's what she told you. It was accident. But a mi fi get it out. Yuh see, if yuh did choose mi, your name woulda inna this by now. Everything woulda turn over to yuh. But yuh see, because yuh choose the wrong one, yuh a go get knock. Alright, mi prefer get knock. So, yuh take your time. So, what yuh seh, yuh a go open the gate? Oh, alright. When yuh seh date, what yuh mean? Like, go get meat. Go eat out a rubbish bin? Mi nuh deh pon that. Alright. Alright, so listen to me, Miss Marika. Yuh have a big So, weh yuh a go now? Misunderstand. Mi nuh want mi head get mad. Give mi mi hat. No, yuh head nah get mad. Yuh realize yuh nuh really smell too fresh. Mi understand seh yuh a put on makeup and dem something, but yuh see if yuh go all the way out, yuh head, yuh. Alright. No, but no, sir. No, what I want. What yuh need to do is this. Yuh see, if yuh go seh yuh put yuhself together, yuh haffi shower. Yuh haffi shower too. Yuh can't think so. Mi nuh like how yuh a diss mi, yuh know. Mi feel weird after mi a put all a mi trust inna yuh, yuh come a diss mi. Alright, the trust mi have. After mi bathe and put on mi makeup and set up myself, and yuh a come talk bout seh mi summy. The trust weh yuh a put, yuh need to put it inna Jesus. Yuh hear? 'Cause this a nah work out. Which part Jesus deh? In the, in your heart and soul and mind. Alright, listen mi a seh. Mi nuh want get this thing too, yuh know, too fresh. So yuh coming too close, mi nuh want sneeze. So yuh a gwaan so far? In the name of the Most High, I'm asking you. Mi nuh rebuke you. I rebuke that scent that comes. Miss Marika. Mi nuh want be rude, and mi nuh want get myself inna, yuh know. Yuh want go pon date? Alright, go pon date. Yuh want go pon date? Hug mi up first. Alright. No, mi a go by door. No, hug mi up. When yuh reach a door, mi hug yuh. No, no, no. Yo, listen to mi, no, man. Miss Marika! Go back, go bathe. Mi can't go up now. So yuh ready fi go pon date now? Yeah, go pon date. Just take it. Yes. Alright, alright. And some people walk, and some, yuh see, that's the reason with you. Oh, people walk. Normal people nuh act so. Oh, dem act. Dem act normal. Oh. See? What wrong with you? Mi haffi go. Alright, so come, yuh ready? You first one. Oh, mi left now. I left. Yeah? Yeah, idiot. Yeah, sit down, man. Yuh nuh waan sit down, man? A wah? Place nasty. Mi mean place nasty? Look, slippers yah so. This right deh so, look. Look pon di place, look. Hello. Bag yah so. Mek who woulda Saint Cross di first one, 'cause your place nuh clean none at all. Just remember that mi have mi sister here and her head nuh so good and sometimes she just mess up di place. So mi nah go lie, mi nuh like how this place smell. But yuh ain't seh that put on this and that put on this, so what is the big deal? Mi nuh care bout yuh sister. A your place or your sister place? Who a run di place? My sister place. Your sister place? Mm-hmm. Move over. Yuh just come like seh yuh just come here fi come talk bout my place. And your place nuh better none at all. So wah yuh a talk bout, girl? At least it nicer. How? Yuh see that TV deh? Yeah, my TV bigger than that. So yuh come here fi compare di things dem weh yuh have and weh mi have? Of course, why not? Mi just tell yuh something. Mi cyaan deal wid this. So if a that yuh come for, yuh can leave now, no? Mi nah lef. And mi a go tell yuh bout yuh place. And yuh seh yuh have husband, look how di place stay. Yuh couldn't fix di place up. What kind a husband yuh have? A husband yuh have? Typical yuh, yuh like Joe. Just nobody nah married to yuh, nobody nuh want yuh. So, nobody go talk bout seh if mi have husband, a husband mi have. Di matter, di reason is, yuh never turn a wife 'cause nobody not going married to yuh. Okay? A lie yuh a tell. Mi nah tell yuh, but a husband yuh have. Yeah, yuh husband go fix di place up, but husband. Well, yuh nuh go fix yuh dirty floor. Alright, if yuh want get down to it now, 'cause yuh all in yuh mind feel like, yuh know. So to me, I always have been nice, yuh know. Yuh feel like seh mi cyaan get down to yuh level, yuh know. Yuh likkle dirty floor, weh yuh floor always feel like a sand ground, a sand castle. Eh? Yuh bed, di sheet dirty pon yuh bed like a month yuh have it on. Di pillowcase dem black. Plate inna di sink dirty. So wah yuh a talk bout? So wah yuh, weh yuh did deh? So why? Mi waan talk to yuh, mi waan talk to yuh, please. Wah gwaan, mi friend? Wah gwaan, mi good friend? Mi good, mi good, man, mi good, mi good, man. Nice place, man. Thank you very much, man. Yuh can go on, yuh can leave. Mi waan talk to thing fi a quick minute. Yuh know, I don't know if yuh can give mi a chance to talk to her, but it was nice seeing you again, yeah? Babe, mi waan chat to yuh. Place dirty. Look pon yuh husband, how him nice and Hey, take it off my husband. Come feel like jealous, jealous. Burn her up, hey. Hey, easy, you know, hey, yo. Come here, so yuh know that man, dirty man, deh so about yuh a while ago. It's alright, man. Later, you Yuh can leave now, no? And please to delete my number and don't call me back. Mi have yuh husband number. Later. But yuh can't follow her, because she stays drink and jump. Hmm? A junky, junky somebody. Yeah. So, woman ask a question before yuh even ready to talk to mi. She have yuh number? She have number. So she just seh she have yuh number? Because she a try get to yuh, yuh realize that. Hmm? When I come to beach? Mm-hmm. Beach too. Babe, this is a serious matter we have to deal with. Guess who come here today? And mi serious, seh yuh come touch mi from back and a hug mi and a rub mi down and sitting, sitting. Eh? Sister. Bout him waan go pon date. And mi a seh to miself seh, a what kind a double jump inna her face she feel like if yuh see her face? Yuh will sweet, yuh sweet. Wah wrong with her face? Eh? Wah wrong with her face? She a claim seh she do makeup, yuh know, look like some puss whiskers and sitting. It look like a, yuh know, like somebody fresh out of one, yuh know, some horror movie. Eh? What yuh plan fi do, 'cause mi see, babe, mi can't take a situation, yuh know. Yes. Eh? She don't mean no. At least she nah harm yuh. Yuh mean seh she nah harm mi? A pull, she pull mi down, a run, mi haffi run come back here. Run, mi run come back. What yuh mean she pull it? Pull it go weh? Pull mi down pon di beach and hug mi pon a hole. Yuh see mi smell frowsy. Yeah, 'cause di house smell a way too. Mi step inna it, mi shut up about di house, this and di house that. I mean, talk, man, right now, fi get some Febreze and just wipe out di place and so forth, but babe. Mi nuh understand. She did something. Gentleman is supposed to pick her up yesterday, so mi nuh know what happen. But anyway, yesterday when, 'cause mi never feel good, I'm gonna sleep. She did come back here? And today she come back here this morning. Basically. So when yuh never go outside, yuh never see fi her side, fi her over fi her side, it look open or anything like that? That over fi her yard? Yeah. I don't know. I don't know. And mi a tell yuh seh, when she came up di road and thing, it's the most embarrassing feeling, babe. Yuh see, if yuh don't really want to see this is a serious matter, mi haffi go leave this place and give yuh some time to deal with it, because mi nuh waan get miself inna trouble. She deh now, and what if she come out di house and bawl rape? Eh? Or bawl seh mi a do this or a do that, and mi a abuse her. What yuh think happen? Everybody knows that she crazy. Everybody know, but police don't know. If No. Alright, here what? Mi go talk to her. Mi go talk to her. And keep di door locked. Yuh see when mi deh here, so keep di door locked. And yuh come out a di door, and yuh fi keep di door locked. Oh, she and mi come out and never lock di crib. But yuh see when mi deh here, I just make sure seh di door lock. 'Cause if di door lock, she can't come in. 'Cause she over fi her side, yuh know. She can't have no way fi enter but through di grill and come through di door. And mi a seh to yuh seh, try and make sure seh yuh deal wid her. Mi a go put a show. It's kinda like stinking scent about. I don't know how she deal with it. Yuh hear mi a seh? My sister, so what mi forget. And that I think yuh always seh, your sister, your sister, your sister. Your sister is a mad somebody. Deal with your sister, that mi a tell yuh. When yuh seh mi nuh fi show, so if mi talk, everybody know, but obviously maybe yuh don't know, maybe yuh mad too. Eh? Like, really? Let mi seh like really. Hold on there. Yes, mi, yeah, because yuh see this thing like a joke business or just a thing. Babe, yuh over exaggerate. Mi nah see it as no, oh, as no, yuh over exaggerate. Mi can't, it's like, yuh nuh want mi, mi can't get a break. It's like mi get a break. I want a break too. Yuh want mi want enjoy living here with yuh and anything possible. I guess mi go do. Weh yuh go do? Mi go make sure seh commit to her and then mi go come down to your place, come spend some time. Admit her. And get her some treatment, slow her down, 'cause her brain a run too fast. And this thing weh she feel like seh a fi her place because her name upon this and that. How dem make such a big damn mistake? Eh? Remember, she was not always like this, and like that. She knows stuff. She knows stuff. That is why she constantly said this is her place. Mi go shower, 'cause this a scent a reek. All right, babes. Can I do? This man a mi husband and this lady a mi sister. Wah mi a go do? Mi just need she fi get di help weh she fi get. Young miss, what's going on? Hello? Wah gwaan? Huh? Wah gwaan? Why yuh look like that? Why yuh look so sad? Why yuh look so sad? Mi have one date today, but di date run and lef mi. Wow. Sorry fi hear that. Well, mi have one boyfriend, but when mi go a him place today fi tell him seh wi a go pon one date, and mi ask him if him like mi makeup. Him seh him nuh like mi makeup. Yuh like mi makeup? Alright, yuh just go a likkle bit overboard, but yuh alright. Listen, stop di crying. Wah yuh a cry for? Listen, stop di crying. Yuh beautiful. Makeup nuh define yuh beauty. So if him can't see yuh beauty past di makeup, a fi him loss. Mi really, mi really, really love him, yuh know, but him choose mi sister over mi. So, it nah go work out, and mi sister tek him place from mi. Mi people dem lef fi mi, so, and dem seh mi head nuh right, and dem seh mi smell and all type a something. Like, a whole heap a go through mi brain, and mi nuh know what fi do. Everybody hate mi. Listen, stop, stop. Mi nuh hate yuh, yuh know. Yuh might smell fi true, yuh know. But mi know seh yuh a overthinker, and it's gonna be alright. Hold yuh head up, man. No, it nuh be alright. Because mi sister call di people dem over deh fi gi mi injection, and mi know dem deh look fi mi right now. So everything nah go alright. Mi know dem waan tek mi weh. Listen, mi nah go mek dem tek yuh weh, mi a go help yuh. Nuh worry bout dat. Listen, wi a go through stress, I know wi a overthinker, mi know dat. But listen, mi nah mek dem tek yuh weh, mi a go get yuh some help. It nuh all dat bad, yuh hear mi? Hold yuh head up, man. Because mi sister, mi sister waan kill mi too. Mi sister nuh like mi. We have protection. Mi a go mek sure yuh protected. Hold yuh head up. Mi a go mek sure yuh protected. Nobody can kill yuh. A help mi a go get yuh. It's not as bad as dem seh. Hold yuh head up, man. Get some confidence. Listen, mi know yuh from yuh a likkle pickney, yuh know, man. I memba a bright girl inna school. Everybody go through stress. Everybody go through stress. Everybody go through stress, it gon be alright. Memba bright girl? Mi and yuh always sit down and wi have lunch and wi talk and wi laugh, sports day. Listen, a just a likkle bit a stuff yuh a go through now. Mi a go help yuh fi come through it. Nuh worry bout yuh sister. If yuh can help mi, help mi, because mi really need di help. And mi a go help yuh, mi promise. Remember back inna school days when mi not even have lunch, and yuh share lunch wid mi? Mi haffi help yuh back. But yuh sister did deh, yuh sister did gone wid har friend dem and nuh care nothing bout yuh. It's alright. It's alright. Memba mi used to cry also as inna school, at school days, and yuh help mi. It's gonna be alright. Listen, cheer up. Yuh see man weh she a tek? Yuh can get a better man. One day yuh a go see. Yuh a go get a better man. Yuh hear? A man weh a go love yuh fi who yuh are. And memba seh mi deh here fi yuh. Yuh hear mi? Trust mi. Nuh worry bout dat. A likkle bit a stress yuh a go through. So when yuh come out a dis, yeah, dem a go wish dem never seh nothing hurt yuh. Yuh hear mi? Stay strong. Wah yuh need fi do is, yuh a go go home, yuh a go wash yuh face. Mi nuh waan go back home. Dem a ketch mi if mi go back home. Mi nuh waan go back home. So weh yuh haffi go? So weh mi can help fi put yuh up until mi find somebody? Yuh waan come up to mi house? Why not? Because yuh a mi sister friend. Mi nuh trust mi now. Listen. No. Although mi and yuh sister a friend, mi closer to yuh. Listen, relax. No, come on, man. No, listen. Mi closer to yuh. Mi nah mek yuh sister hurt yuh. Cyaan do dat. No, man, listen. Mi waan yuh relax. Mi go waan yuh go home. Wash yuh face. Mi come get yuh. Wi go have ice cream. Try cheer yuh up. Alright then. Yuh a go feel better? Yeah, remember, friend for life. Yuh sister, mi just tolerate her because a yuh. Remember dat, yuh hear? Alright. Alright. So, thanks. Yeah. Remember, together from school days. Yes, sir. Alright. Mek sure yuh go and go wash yuh face now, yuh know. Yeah. Yeah, wash yuh. Go home, go wash yuh face, remember. Bye. Stay strong. Father, as I come into your presence right now, God, I just want to give you thanks for everything that you done for me. You know, a long time I go pon mi knee and pray to you like this, because I once was lost, but now I found. Mi cyaan believe mi fall inna depression and mi a look to man fi bring mi back round. God, but mi sorry mi never call pon yuh, but mi brain never deh here none at all. And mi glad yuh send a friend fi come and save mi, come inna mi life, come talk to mi, bring back senses to mi, put mi inna right path. God, if a never fi yuh, mi nuh know wah mi woulda do. But thank you again for everything that you have done. In Jesus' name, amen. Sis, wah happen? Oh, no. Wah happen? Well, mi love fi see dis. Wah happen? Nothing. Yuh deh a pray, man. When I seh, mi nuh know seh yuh still pray. Well, things happen. Sometime inna life, wi lost wiself, but God know how fi bring wi back round and put wi pon track. And that is good. Yeah, mi know that is good. But yuh know why di greatest, yuh know why hurtfulest thing? God use stranger, not family, fi put yuh pon track. Because when yuh a search fi help and yuh go to yuh family, dem treat yuh like trash. Dem treat yuh like yuh senseless, like yuh stupid. Sister. But yuh see stranger, dem sit yuh down, dem talk to yuh and correct yuh brain. Sister, so wah yuh a try seh, mi never talk to yuh, 'cause mi never sit down wid yuh? Yuh ever sit down wid mi? All di time. Yuh see, because yuh tek dis ting to, but mi ever tell people, yuh know, yuh was not like that. It not was like yuh born that way deh. Yuh just tek certain things and put inna yuh head and fall inna depression. And because yuh nuh used to dis whole bag a pill pill ting, mi understand yuh nuh waan tek no pill. But don't seh it haffi tek stranger. Yuh know much things mi do? Yuh know much try mi try wid yuh? Yeah, amount a try unu try fi hold mi down. But yuh see, anything unu did a try fi use hold mi down, di man up above lift it and send it back to di sender. So none a unu get it, a unu business. Wah yuh mean, try hold yuh down? Who, so who, wah yuh seh, mi did a try hold yuh down? But true mi call, mi never call no foul. There you go again. Look here now, mi just glad yuh alright and yuh back in yuh right frame of mind. And mi tired fi tell yuh, yes, mi know yuh lose yuh best friend, but a so it go. Eh, yuh never tek it so hard when Mummy gone, so why? Mi nuh, that is why mi never know, mi never see dis coming. Mummy and mi best friend a two different somebody. Yeah, mi tek it hard when mi mother pass, yuh know. But yuh see mi best friend, mi best friend did come like a next half a mi. So yuh see when mi lose her, mi nuh know, like part a mi gone wid it. So yuh haffi understand. Yeah, people pass off most a di time, but a nuh everybody tek it to a extent weh. Yuh know, memba seh mi best friend, mi tell everything, yuh know everything bout mi. So, all a dem deh sitten deh, memories, dem deh sitten deh go lick yuh chip. Yuh mommy should be yuh best friend or yuh sister. And every time mi try fi talk to yuh, it's like yuh just push mi further away. But mi glad yuh okay. And yuh see di light a day. But mi even did a walk a look fi yuh all bout and mi couldn't find yuh. Mi husband tell mi seh yuh tek him and seh yuh gone pon date wid him. Is that true? Well, yes, dat a true. Dat a when mi brain did gone, but now mi alright. Mi really haffi go apologize to him fi all a dem deh stuff deh, because dat never right. But even though mi brain never deh, yuh nuh haffi worry bout dat again. Mi nah go try fi seduce yuh husband or tell him seh him a mi man or whatever. That wasn't the issue. My issue is was getting you better. I know you're better, so mi alright with that. But mi can get a next husband, yuh know, mi can get a next sister. So why yuh, come on, go give mi a hug. Mi glad seh yuh alright. So yuh nuh waan hug up yuh sister? Yuh think I deserve hug? Of course, mi, after mi a good sister to yuh. If I did a good sister. Wah mi ever do fi seh mi a bad sister to yuh? Yuh know what? I feel like this going go to one level mi nuh want it to go. Yuh want anything else? No. Alright, have a good day. Bye. Babes! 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 Hello? Mother woman, mi nuh understand. When yuh tell mi seh mi sister never going come back and she go lose her mind forever, so how all of a sudden she come back? And a go seh whatever we do to her, it a go turn back and all a dem something deh. Look here, a millions a dollar mi pay fi dis, yuh know. Wah yuh mean by calm down? What do you mean I should calm down? Wah mi a seh? What is going on? Mi need back mi money. Else mi a go mek people know seh is a fraud. Mi cyaan lef mi yard so early. Yuh tell mi seh it was going to last forever until she gone. So mi nuh understand all of a sudden now she's back and she a talk one bag a things seh whatever unu do to her, and if mi want, wah she seh? If di cap fit mi, if mi fi wear it, and it a go turn back. Yuh see, that's why mi tell yuh seh mi never interested in dem something yah, but because mi mek yuh brainwash mi, mi need mi money. Mi need back mi money, or yuh a go do di work as it should. Sunday, yuh crazy. Wah mi fi lef mi yard so early Sunday? Memba mi have husband and things to do, yuh know. Madam. So yuh come back? Yes, and mi and mi man just a come. Aye, listen, listen, listen. Mi never ask yuh nothing, mi know everything. So, after mi tell yuh seh fi come do some more payment, yuh nuh come, yuh nuh mek no payment none at all, and yuh find back yuhself right yah so. Listen to mi now. I done, mi done work, yuh know. Mi done work, and right now mi just obey my man. And my man mi a go check right now. Mi done work, miss. Cyaan deal wid yuh right now, yuh understand? Hey, Yuh forgot seh a $3.5 million mi give yuh? And yuh seh it a go last forever. So yuh mean mi fi give yuh more money now? Left mi place. Yuh know that one day, left mi place. Cutthroat this. Left mi place. Left mi place before mi, hey, yuh nuh want mi pay some things, yuh leave mi place. Go mek back some payment, and then yuh talk to mi. It's alright. It's okay. 'Cause mi did know yuh a fraud for a long time, yuh know. Yuh see, nuh bother worry yuhself, 'cause my father is better than you, and mi haffi find him. Yuh do seh yuh tumble. Lock yuh mouth fi di rest a di day. Look if yuh a go open back yuh mouth fi di rest a di day. Yuh know weh yuh haffi do. Mi a go over deh so and hold yuh head like seh mi go run and pon yuh. Mi a stickers? Eh? Mi a glue? Wrong wid yuh? Wah dat for? Yuh good? Yuh good? Feel like a hypocrite. A nuh matter hypocrite. It's like, mi nuh know wah gwaan, but yuh look different. Yuh sound different. Yuh sound more conscious. Eh? Mi alright, man. Yuh good? Yeah. So, how things? Jesus Christ, man. No, sir. First and foremost, eh? Because mi did come down here because mi want to apologize to yuh fi how mi did a behave back then and all. Yeah. Hold on, hold on. What is your name? My name is Martha. I can't tell yuh how much mi happy fi see this kind of America. I've never seen this in a long time, which, ah! Good to see yuh, man. Good to see yuh. Good to see yuh. Yuh see yuh sister since? Yuh talk to yuh sister? Or yuh sister, something dem do to yuh? She did come up a yard. So dem carry go a place and Who? And sort yuh out. Who then? Eh? Yuh sister? Which sister? Come on, man. Stop going. Even though she is my sister, she a hypocrite. And God show mi everything inna mi vision, but mi just nuh ready fi release nothing yet. But just know seh anything dem do to mi, a go straight back to di sender. Dem do to yuh? Wah yuh mean dem do to yuh? Well, well. Show mi corner, never call mi phone. It's good to see yuh. Hey, trust me, I've never been so happy in my life in a long time fi somebody. But mi, yeah, this is you. This is the real you. Big up yuhself. Babes. Babes. Jessica. Jessica. What? Weh yuh deh? I'm coming. I'm inside the room. What's up? Oh. Hmm? Oh. Trouble. Alright. What's up? Mi just tired, huh? So weh yuh come from? Come on, take a move. Yuh smell so. Weh yuh come from? Babe, to be honest, mi nuh know if mi a see doubles, mi a see blinky, or mi a see duppy. Why yuh seh dat? Mi see yuh sister a while ago pon di road, see? And mi nuh know if it's a miracle or something, I don't know. But She nuh look like she mother again. Clean up. A wah unu do? Unu check her? Unu woulda have bathe her? Go up her house today. Go see she bend up on her knee. Eh? A pray. Eh? Yeah, all of a sudden, yuh know, she a talk bout everything weh she go through and how she was her best friend and all of that. But mi never know that part deh. Yes, and she a seh when mi allow her finish pray and everything, and then when mi seh to her, seh, "Sis," she seh, "Whatever unu did do to mi, it turn back in mi." And she seh, mi seh, "Weh yuh a talk so, yuh a seh mi did something to yuh?" She seh, "If di cap fit mi, mi fi wear it." So hold on. So really somebody a use guzu pon her? A nuh yuh a use guzu pon her. A joke, man, joke, a joke. Couldn't yuh, man. Wah happen to yuh? Check, man, it just easy fi get uptight and vex. Mi see yuh. Mind yuh, mi a go market early, early Monday morning. Monday morning go do what? Mi a go market. So just go market, weh yuh a talk bout? Mi need stuff. Yuh notice no yellow yam nuh deh deh, no banana nuh deh deh. And mi need more cane. And mi, yuh see mi, mi buy from she come out very, very early. 'Cause she's not a person who come a town and stay a town. She come and she sell di things dem fi likkle bit a nothing, and by 8 o'clock she gone home. Okay. So mi forget. Yuh notice mi always a get up early fi go reach her. So mi a go Monday. But it's a good feeling fi know seh sister is back, nuh true? When yuh laugh and smile, wah happen to yuh? Alright, mi glad seh she back, yuh know. But she mek mi just feel a way. Like what? How yuh mean feel a way? She a seh we family a wicked. And we a pull her down and all a dem sitten deh. No, no, but it's a good feeling to see her though, 'cause the last time I see her, she went smell like real rubbish truck a pass mi. Yuh know what I mean? Nice though. Oh my God, mi headache, mi headache from day. Rub mi a likkle bit, man. Well, mi hope she, my sister, no, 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 she always believe inna some She believe in what? Superstition sitten and old tongue and dem sitten deh, so people over there. But babe, yuh believe in it? No, babe. Some folk believe in dem mad something deh, crazy. Yuh tek time with mi, yuh too hot. I want to, yuh just Nah, rub yuh ear hot. Yuh just, mi nuh know. Where yuh come from? Yuh mean seh mi a come from work, mi a come from. From mi, when yuh call di bredrin dem and yuh know seh mi a come back in and Alright, about now to how mi feel, mi never cook. What? What yuh mean seh yuh nuh cook? Mi nuh cook and mi nuh feel good. So how yuh nuh feel good? Mi nuh understand. So why yuh nuh, why, oof? Knowing yuh, yuh know, how yuh think, yuh know, it's like there's always something have to drive yuh to nuh waan cook, nuh feel good. Oh, yuh head a hurt yuh again? Yeah. My sister kinda stress mi out a likkle bit, so. She stress yuh out? How much she stress yuh out? Things dem weh she a seh. Things dem weh she a seh. I'm gonna tell yuh something. Things dem weh she a seh, after everything weh she a seh, kinda stress. Alright, yuh see my father? I see her father too. Dem kinda did a seh my mother deh wid one man weh do witchcraft, what's that name? Dem a seh him believe inna witchcraft. Hey, yuh know seh mi nuh like hear bout duppy, yuh know. No, no, no. And di last time mi in a sit down and sitten drop round so, mi a wonder a wah, and yuh seh, "Don't worry yuhself, 'cause obviously a must one rat or puss round deh." So, mi nuh understand, and yuh assure mi seh yuh never believe inna certain things. Mi nuh believe inna it. So who yuh a talk to mi bout, yuh know, but she just a seh alone and then dem did a seh my father a some spiritual sitten and all that. Some sitten, mi nuh even know. And mi nuh even believe inna it, but she seh some something mek mi, yuh know? Yeah. Mi a seh to yuh seh, yuh know, yuh don't look so happy if yuh know seh your sister is back. Mi happy seh she is back. Back on the track. 'Cause God is real, yuh know. Of course. And yuh have to know seh if God real, no, nothing can hold him down. Yuh know what I mean? But it is what it is still. A di neighbor baby. Di neighbor nuh have baby. What kind of baby that? Baby, yuh know, so she, of course she have baby. And a fi her baby. So what kind of baby? Her sister baby. Yuh know, so she keep her sister baby sometime. Mi nuh like how yuh look. Yuh look kinda confused. Mi alright, I'm okay. Mi did feel a likkle bit down. Mi a go cook. Yuh a cook now? Yeah, mi a cook. Weh yuh want? And mi have Some cabbage and saltfish or callaloo. If yuh cook one more cabbage and saltfish to mi, and dis a house yah, mi a go run weh. Yuh understand wah mi a seh? Nuh run galang. Wait, wah mi a cook then? Yuh can't gi mi likkle chicken? Yeah, mi have chicken inna fridge. Want di likkle pork. Mi know seh. Yuh eat pork? Mi nuh eat pork, but mi see mi bredrin a eat pork and dem look like dem a enjoy demself. So yuh waan go eat pork too? Mi just waan try, don't cook too much. Mi nah cook dat 'cause mi nuh nyam it. So why yuh can't go try? Mi think yuh a Rasta. Yuh know, I thought yuh was a Rasta. Listen, it's not about being a Rasta, it's about, yuh know, it's how yuh just fit. Yuh know, fashion a bit. So mi a seh just, yuh can't do fi husband? No, yuh crazy. Something fi go and go nyam. Anything yuh waan do, 'cause mi nah cook no pork. Yuh ever see mi cook pork inna dat kitchen yet? Ah, weh yuh see a cook then? Weh yuh a cook then? Mi cook di chicken and don't raise yuh voice pon mi. When yuh see mi raise yuh voice, Auntie, so why yuh raise yuh voice pon mi? A yuh first. No, but yuh come talk like seh mi weird and strange fi one. But yuh weird and strange, 'cause mi never hear mention pork inna dis house yet. But yuh weird and strange fi act like seh yuh nuh happy fi yuh sister get back better. So who weird ah? Yuh know what? Mi not even inna no argument and talk wid yuh. Mi go inna di kitchen and cook di food. 'Cause yuh see, yuh bring to a next level, and I don't want to take it. Which next level mi a bring it to? Ah, yeah, what yuh mean I talk about seh mi nuh happy fi mi sister? Yuh nuh happy? Happiness is when yuh... Yuh go like yuh like mi sister, yuh hate mi sister. I don't hate the sister. I just have a problem with how she attack mi every time. That's all. Yuh shoulda got somebody a attack yuh, somebody attractive to yuh. Yo, it's, yo. Look at family. Yo, yo, yuh see, if yuh talk about nobody attractive to mi, yuh see, yo, mi notice seh every time when yuh talk about yuh sister, yuh get upset and uptight. Yuh. Everything. So, weh mi every time, because one day a dark must come alive. Everything. Yuh always waan go like seh mi sister di worst. Mi never seh she a worst, but just seh if it's like every time we talk, yuh seh go deal wid her. It's like, yeah, yeah, man, she alright, she go deal wid. Yuh just always. So somebody else fi deal wid her, who fi deal wid her, who deal wid her from Jamaica? Nuh mi a deal wid her. But yuh nuh do it, so dat mi a seh. What yuh mean mi nuh do it? Yuh just slow to it every time. Because yuh nuh like mi sister, yuh a try brainwash mi fi nuh like her. Mi nuh like yuh sister. Oh, mi nuh like yuh sister. Mi done deh pay dis conversation wid yuh. Dis conversation? Mi nuh have no conversation. A cussation dis a. A cuss yuh a cuss mi fi wah mi nuh know. Mi seh mi want likkle pork and yuh a mek it sound like seh mi is a madman. Eh? Yuh sister get back better and yuh come gwaan like seh yuh nuh happy. Mi nuh like dis how it feel. Do wah yuh a do fast, yuh answer. To subscribe is free. To subscribe yet. Show dem Tim Dog. Yeah. To the world again. I am Mason. Show dem. Yuh know what? Yuh hear? Through all the good times and the bad times, I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. Through all the good times and all of the bad times, I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. I and I, we are the real survivors. Nothing they can do can ever keep us down. Oh, no, no, no. I and I, we are the real survivors. Fittest of the fittest shall survive. Through all the good times and the bad times, I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. Through all the good times and all of the bad times, I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. I'm a survival. Food got to be at mi arrival. Prepare fi drought and tidal. Hey, survival. Food got to be at mi arrival. 'Cause some people just a move so suicidal. Woo. Survival. Food got to be at mi arrival. Prepare fi drought and tidal. Hey, survival. Food got to be at mi arrival. 'Cause some people just a move so suicidal. Hey, vocabulary advance. People a wonder, oh, what a gwaan. Mi seh farming, all inna mi mind a just farm. Mi nah farm fool, farm peas and corn. Prepare mi mind and prepare mi physics fi early morn. Send di kids dem off to school, 'cause mi princess can Jah help mi, mi help miself, 'cause di earth mi nuh scorn. Prepare fi drought and a gyal gather fi di storm. Hey. Dem a wonder, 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 dem a wonder, dem a wonder what a gwaan. Alright then, I am Mason to di world again. Go show dem. Well, watch out, ha. Blind. Yeah, yeah. Woo. Yeah. Through all the good times and the bad times, I'm a survivor. I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. Through all the good times and all of the bad times, I'm a survivor. I'm a survivor. Yes, I'm a survivor. I and I, we are the real survivors. Nothing they can do can ever keep us down. Oh, no, no, no. I and I, we are the real survivors. Fittest of the fittest shall survive. Through all the good times and the bad times, I'm a survivor. I'm a survivor. Yes, I'm a survivor.